Mv maaih lorqc. อยากขุดเหรอ เออ ตั้งมา อยากขุดเป็น Kungx haih zoux haaix naaic, kungx gaengh kutv jiex มะพร้าว naaic. Naaiv oc, gux yie zoux nongc nongc oc. Zoux njuov. Zoux njuov. Mv zeiz zoux nongc. Ziux longx. Mv zeiz naaiv duqv jiuv aqv, buoz hlopv maah. Buoz yiem, mingh yaac buoz dangh aqv. Naaiv muonc haic orqc. Dangh maaih mv dungx jiuv maah, guav jiuv naaic ninh hlopv nzengc. Mangc gaax deix i dauh sieqv oc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux njuov naaiv mangc gaax. Gaax haih nyei. Guaih mv gaax nyanc orqc. Mbuo zoux hnyungv sieqv? Orqc. Haih zoux nyei haah? Mv dauh ni? Yie mv zoux hnyungv yie maiv. Oc, meih mv dungx tengx ninh orqc, dangh guatc zuqc buoz-ndoqv orqc. Naaic laic horc zuqc buoz-ndoqv mun haic. Naaic zoux daaih duqv ndaangc kuv njangx mingh. Mv deix mv dungx gaengh guaih, mv deix gux ganh guaih. Mv deix gux ganh guaih. Naaiv, guaih naaiv norm hnangv, mv deix gux guaih naaiv gux oix longc. Mbuo ganh guaih naaic. Kuv nyei guaih. Kuv nyei. Deix fu'jueiv dorn, fu'jueiv sieqv caux jienv zoux. Daaih ninh mbuo haih nyei fai? Haih nyei oc. Haih nyei, jiex jungx torqv nyei nyaiv. Mbuo guv longc hnyouv nyaiv laeh. Haiz kungx mangc gaax. Naaic hnyungv laic gorx-orqc. Sen-sen nyei oc. Yaac maiv baac caux. Mv dungx nziaauc zuqc gouv nyei. ไม่เป็นไร Maiv nor haih gaux laeh mbuo naaic. Orv, daaih mbuo beiv njuov oc. Wuov naaiv meih bieqc dauh beiv norm naaiv. Haiz nyei. Ninh. Beiv ziangx daaih, zaang gaax mangc gaax, dangh kuv nyei fai mv kuv orqc. Beiv ziangx loh, zaang jienv loh. Mangc gaax njuov. ตลกเนาะ มันร้อน Kuv nyei haac. Nyam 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 hnangv uix paeqv naaiv hnangv. Gorngv mbuox mienh muoz-doic oix nyanc njuov naaiv, ฝากกดไลค์ กดแชร์ bun yie oc. Bye bye.